Ćao svima ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo pričati o jednom vrlo korisnom uređaju za sve motocikliste, a to je uređaj Sizap 2Wire GPS Max. To je GPRS uređaj koji će vam pružiti mnogo funkcija i osigurat će vam bezbednost vašeg motocikla. Kao što vidite, ovako kutija izgleda. Na poleđini kutije imamo zapisane sve funkcije koje nudi ovaj uređaj. Pa hajde sada da vidimo šta se to nalazi u ovoj kutiji. Ovdje imamo samo uputstvo za instalaciju ovog uređaja koje je veoma jednostavno. Vidjet ćete kasnije sve. Ovdje imamo jedne zanimljive nalepnice koje ćemo ostaviti sa strane. Kao što vidite, ovako izgleda sam uređaj. Sizap GPRS je jedan kompaktan uređaj koji se direktno povezuje sa vašim akumulatorom na motoru, bez potrebe za SIM karticom ili mesečnom pretplatom, znači Lifetime je aplikacija. Kabel je veoma dugačak i mislim da će svako imati dovoljno kabla da poveže na svoj motocikl i da zalepi ovaj uređaj, da ga sakrije na mesto gde on misli da je to najbolje, da je manje vidljivo. Šta vam zapravo nudi ovaj uređaj? Sad ćemo proći kroz same specifikacije. Znači, uređaj nudi praćenje u realnom vremenu, omogućava praćenje tačne lokacije vozila u svakom trenutku. Veoma je precizan, to mogu da vam kažem odmah. Detekcija pokreta, ima ugrađen u sebi senzor koji detektuje bilo kakvo pomeranje motora i šalje odmah obaveštenje na vaš telefon koji ste povezali sa uređajem putem aplikacije. Ima alarm pri isključenju, znači ako neko pokuša da isključi ovaj uređaj, on šalje obaveštenje, može čak i da poziva telefon zavisno od podešavanja. Možete da podelite svoje rute, znači omogućava vam deljenje svih vaših do tada pređenih ruta i one se čuvaju iste na samom uređaju. Imate statistiku vožnje, prikazuje ukupnu pređenu, znači distancu, vreme vožnje, maksimalnu brzinu, najdužu vožnju, dane neaktivnosti. Instalacija je jednostavna, povežete crveni kabel na plus vašeg akumulatora, crni kabel na minus, sam uređaj pričvrstite negdje na neko skriveno mesto koje vama najviše odgovara, zavisnosti od vašeg motora. Ja ću sad ovaj uređaj samo ostaviti ovdje na ovo mesto, čisto zbog samog testa. Sada ću vam pokazati samo aplikaciju sa kojom se uređaj povezuje. Samo skidanje aplikacije i povezivanje je veoma jednostavno. Idete na App Store ili Play prodavnicu. U pretrazi kucate Sizap Pro. Evo je aplikacija. To bi bilo to kada vi ukucate svoj ime i broj i sve podatke o vašem motociklu. Ovako izgleda početna strana aplikacije. Ovdje imamo sve widgete koje možemo da pratimo u realnom vremenu. Ovdje imamo sva podešavanja. Evo ovako izgleda aplikacija nakon povezivanja i nakon jedne kraće vožnje. Kao što možete da vidite, u levom uglu piše stanje akumulatora, u desnom uglu imamo spoljnu temperaturu. Ispod toga imamo našu lokaciju koja radi savršeno. Mogu vam reći da je veoma precizna. Ovdje, kao što vidite, kad uđete u notifikacije, imate sva obaveštenja koja vam Sizap uređaj šalje. Kada uđete, na primjer, evo u brzinu, vidite prosječnu brzinu kretanja, vidite najveću brzinu u kojoj ste se vozili, kao na primjer ja sam se vozio 74 km/h. Sam uređaj daje veoma tačne informacije. Ja sam vam pokazao samo neke najbitnije. I to bi bilo to, ljudi. Kao što ste vidjeli, sam uređaj radi veoma dobro. Instalacija je lagana, brza. Po meni zaslužuje svaku preporuku. Odličan je izbor za vozača koji žele da unaprede sigurnost svog motora. Jer ovaj uređaj sa svojim naprednim funkcijama i veoma jednostavnom instalacijom, ja mislim da predstavlja veoma vrednu investiciju za svakog vozača. U opisu videa imat ćete link preko kog možete da kupite sam uređaj. Preko mog koda DEUS imate 15% popusta. I to bi bilo to. Ako vam se dopao video, obavezno se pretplatite.
lajkujte i podijelite sa svojim prijateljima, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova i nekoj novoj recenziji.